Cześć, witam was z tej strony Wójcik. Dzisiaj zagramy w Demolition Derby Crash Racing. W tej grze chodzi o to, że albo się ścigamy normalnie na torze, albo po prostu musimy rozwalać inne auto. Dobra, zaczynamy. Akurat teraz będę musiał rozbić auta. Bum! Szakalaka! Ależ uderzenie. Proszę państwa, aj, trzeba iść go dobić. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Gdzie on jest? Tu po nim. Tak jest. Jeszcze został jeden gnojek. I jest! Rozwaliliśmy go, wygrywamy znakomicie. Teraz co? A zrobimy sobie... Musimy sobie zupgrade'ować. Dobra. Weźmiemy nitro i jedziemy dalej. Tym razem jest to wyścig. Tylko 3 samochody, więc... Przydałoby się je rozwalić i wygrać ten wyścig. Ale łatwo nie będzie. Ajajaj. Co to było? Musimy go ścigać. Zaraz nas trzeci doścignie. Nie. Tylko nie to. Już nam pierwszy uciekł. Aj. Nam poszło nie tak. Tamten już nas zdublował, tak można powiedzieć. Coś nam nie pykło, ale może coś jeszcze... No, drugie miejsce chyba uda nam się wywalczyć na 3. Mamy sukces. Gratuluję. Myślałem, że go zatamuję. Jeszcze błąd. No nie, jeszcze będziemy ostatni. Ajajajajaj, to ostatnie okrążenie i będzie drugie miejsce. Chyba, że coś się stanie. Ajajaj, nie, gnoju! Jestem drugi, dobrze. Ale ja chcę być pierwszy, więc zagrajmy jeszcze raz. Dobra, jedziemy z koksem. Go! Tym razem nie mogę popełnić takich banalnych błędów, dlatego od razu zacznę jechać pełną parą. Trzeba dogonić gnoja. Kurde, kolejny błąd. Jeszcze we mnie przyfasolił, no jasny dym. Tak gonimy. Teraz jest do dogonienia gościu. Co jest? Gaz mi nie działa, nie, no po prostu. Chce mi gościu coś rozwalił, jasny dym. Nie był chyba dobry pomysł z powtarzaniem tego wyścigu. Teraz możemy być na zaszczytnym 3. miejscu. Ale powalczymy. Czemu nie? Dawaj, ostatnie metry! Tak jest! Jesteśmy na 2. miejscu. Dobra, jedziemy z kolejnym wyścigiem, bo po prostu nie mam zamiarów. Dobra. Jemy to i jedziemy. Teraz chyba będziemy musieli znowu policzyć, tak. 6 aż do zniszczenia, no to trzeba się wziąć. Od razu rozwaleni praktycznie. Dawać mi tu ich. Co ty ze mną robisz? Zaraz cię skasuję. Gdzie oni są? Tu. Dobra.
Chcę się rozpędzić i w nich celować. Ej, już mi rozwalili silnik, ale to tam pikuś. Zawalili mi klapę, to tam pikuś. Jedziemy! Jest! Nie, jeszcze go nie rozwaliłem, ale prawie. Jabadabadu! Aj. Dobra, teraz trzeba się rozpędzić i wykończyć tam tego jednego. Ale nie tego, właśnie tego czerwonego. Wystarczy w niego wjechać i już koniec. Gdzie on jest? Jedzie, ajajaj. Sam się zaraz wykończę. Takim czymś. A, myślałem, że to rywal i wjechałem w oponent. Nie, no po prostu. O kurczaku, gości się rozpędza, gdzie on jest? Gdzie on jest? Trzeba go rozwalić, tak! Rozwalony, znakomicie. Gdzie oni jeszcze są? Tu. Jestem na trzeciej pozycji, dawaj! Jej, rozwalony. Ale mnie rozwalili i skończyłem na drugiej pozycji. No dobrze nawet. Jest okej. Nie narzekam. Na pierwszy raz. Czy my... A, nie starczy nam. Dobra, trzeba tego ulepszyć. A, nie mam funduszy, no to nic nie zrobię. Damy sobie uszkodzenia i nitro i jedziemy na wyścig raczej. Nie, znowu rozwalamy. Dobra, trzeba ich rozwalić i tyle. Ten wygramy? Chyba. Jest od razu rozwałka. Oni są tu i bum! Jest i już prawie. Gdzie on jest? Tu. Gdzieś. Jedziemy i go po prostu trzeba dobić. BUM! A jeszcze raz by się przydało teraz tego BUM! I od razu skasowany. Skasowany. Dobra, zostało ich 5. Teraz tego BUM by się przydało zrobić. Nitro, ale to czekaj. Jedziemy tego klipa wykończyć, bum! A już został wykończony. Po co ja tam jechałem? Zostało nas 2. Trzeba go rozwalić. I on jest tu. Dobra. Jeszcze przydałoby się z kilka razy tak w niego walnąć i wtedy jest... Dobrze. Aj! Ja muszę się wydostać z tej pułapki. Dobra. Gdzie on jest? Tu. Teraz trzeba się rozpędzić. I bum. Aj, odjechał. No nie. Zaraz mnie będzie ścigał. Kurde. Bum. Ajajaj. Stało mi coraz mniej. Nie. Muszę ustabilizować samochodzik. Bo mnie rozwali knypek. Nie dam się rozwalić. Nie pozwolę, kurde. Nie pozwolę! Aj, rozwaliliśmy się równocześnie, ale mój pojazd niestety został jako pierwszy zburzony i przegrywamy. Dobra, jedziemy dalej. Stać mnie? Nie. To niestety będę musiał sobie radzić tym. Damy sobie oczywiście nitro i jedziemy. Co, znowu mam ich rozwalać? Dobra. Okej. Bum! Od razu. Znakomicie się to zatrzyma. Bum. Grząsłem. Bum. Dobra. Ciach. Iść zawrócić i... Bum! Aj,
mam nitro przecież, to nitro powinno dać trochę. Nie to. I BUM! I... Ajajaj, może być niebezpiecznie. Dobra, trzeba go rozwalić. Trzeba ich porozwalać i spokój. Będzie. Sorry za problemy. Ale coś mi się włączyło. Ok, ustabilizowałem sytuację. Jak tam sytuacja? Zostało nas 4. Ok. Muszę się namierzyć, w kogo celować. No nie, no gościu! Ty. Geniuszu. Muszę się teraz wziąć i rozpędzić i go przyfasolić. I będzie ok. Aj, nie trafiłem, no nie. Nie skończyłem go, a było tak blisko. Ale ja też muszę mieć na baczności. Zostało nas 3. Czy ten kurde gościu. Dobra. To tak działa nitro. Och, ja nie wiedziałem jak nitro działa. Teraz w knypusi! Rozwalić ich! Jest! Wygrałem! Tak jest! Tak jest! I dobra, i ostatni na dzisiejszym odcinku wyścig albo rozwałka i kończymy. No, rozwałka będzie po raz kolejny. Dobra, to ostatnia rozwałka, przydałoby się wygrać. I BUM! I od razu. Aj, tak się chcecie bawić? Tak? Okej, ja was zaraz zniszczę, nie ma problemu. Aj, kurde zachowanie. Wracaj, bo to trzeba ich pokończyć. Nie trafiłem. Gdzie jest ten knypek? Aj, zostałem namierzony. No i brawo. Zostało 4 do boju. Jeden zniszczony, ale mój też nie wygląda za dobrze, więc muszę się chronić. Dobra, jedziemy. Trafić w tego i będzie koniec, tak. Stało nas 3, już 3 miejsce mam na pewno. Ale ja tu chcę to wygrać! Aj, zostało niewiele. Albo się uchronię, albo po prostu nie dam rady. Nitro! Nie trafiła mi się jeszcze. Sam rozbiłem, no nie. Tego albo poczekam, aż oni się rozwalą, albo po prostu przegram. Ja obstawiam, że przegram. Musiał wycelować! Tak, przegrałem. 3 miejsce. Dobra, to była ostatnia rozgrywka dzisiaj. Jeśli film wam się spodobał, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich odcinków. A ja się z wami żegnam. Na razie i